Kisumu. Watye kany ki luwer ki lumyel. Pol kare gitye ka gongo doggola tung Kampala kono tung kwene ni gimito gicit ka wer kunnu. Jo ma giniang lebwa gitye i Kisumu. Pingo pe luwerwa gucit bene i Kisumu? Pingo pe lugo wer me Nyanza ma gitye madongo ba ma gingeyogi bene tutwal, gingeyogi i Kenya, gingeyogi i East Africa. Pingo pe gin obin gulu ki Kitgum? Ci omyero oti jami mapol. Yam con wan aye nongo waloyo i lok me kwan, lwor man ma gilwongo Acholi wan onongo waloyo i lok me kwan. Ento pi peko ma wabedo iye-ni kombeddi omegiwa ma i Kenya ki nyimegiwa guyomowa. Gin rwom me kwangi dok tye lamal loyo mewa pien gin pe guwot wok ki i peko ma wan owok ki iye-ni. Pingo pe watem me nongo pwony mo ki botgi ni ngo ma omyero watim me yilo rwom me pwonnyewa malo? Ki bene ma an acito i gine i Kenya, gin acel ma aneno ni kitwa macalo luo Kit ma onongo pire tek tutwal ma kipwonyo kwede ki lutino, ma kijulo kwede ki lutino, ma kipwonyo i wang oo, anongo pud tye i Kenya. Anongo pud tye i Kenya. Ma dong botwa kombeddi-ni pi gum marac ocito olanye oko, oto oko. Ci omyero bene wati kacel me roco kitwa macalo lwor, pien eni-ni aye gin ma pire tek ma loyo ducu, gin ma weko lwor onongo tek, ma kiworo lwor, ma lwor gibedo lutela. En aye kitwa, pe omyero warweny kitwa. Ci magi ducu tye i kin jami ma omyero wangigi kacel. Tye bene tekwaro mogo ma botwa pwod tye o ma ki ker madit tutwal. Labolle, wan pud watye ki myel macon calo otole, calo bwola, calo larakaraka, calo apiti. Polle gin dong gurwenyo o. Labol mukene wan pud watye ki wit cam mapat pat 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 madwong, wit cam macon pa luo gin dong gurwenyo polle-o. Ci magi ducu jami ma watwero yaro i nyimgi wek gin bene gutem rocone pien ma eni-ni tekwaro ma mewa kacel pe tekwaro pa Acholi keken. Ci magi tye i kin jami ma watwero timo kacel. En oweko kombeddi ma aloko-ni watye ka kubbe me neno ni i mwaka manyen ngo ma omyero watim Gwok nyo jo mo manok gua ki kany gucit gulim Nyanza gunen kit ma jami tye kwede kunnu ki po loki onyo gavana odwog cen ki lureme mukene ma gitye bene gavana ki lutela mukene gudwog Gulu wek gin bene gunen gin ma gavana me Kisumu oneno kibed piny ki po lok ni yo ango ma omyero wakwany jami ango ma watwero timone me tudo wat i kinwa ki me teno kwot. Meno aye gin ma watye kobedo ka leyo tam iye ennu ba? Eyo. Eyo. Ma eni weko dano niang maber mada. Keken ni ngat mo twero bedo ki lapeny ni, Wan luo mono dong watye en i Kenya ki gwok South Sudan ki en i lobowa Acholi kany? Ka mukene gwok tye ma nongo wadiwa mukene tye kunnu pien in iwaco ni wan acel. wan acel, leb acel, kwarowa acel. Jo mukene-ni dok bene waromo yenyo ka ma gitye iye wangeyo. Kakare. Ngat ma ocoyo coc-ci ki kore ki kore, ocano ki kore ki kore lagam i peny ma itye ka penyone-ni, en aye wod luo ma gilwongo ni.